Hello everyone and welcome to my channel. আজি ভিডিওটোত মই Naval Exercises, Air Force Exercises আৰু Coastal Security Exercise বোৰৰ বিষয়ে ডিসকাস কৰিম। ইয়াৰ আগৰ যে দুটা ভিডিও আছিল প্ৰিভিয়াস ভিডিওটোত Army Exercise আৰু Multilateral Exercise বোৰৰ বিষয়ে ডিসকাস কৰা হৈছে। যদি কোনবা চোৱা নাই চাই লব। আৰু Military Exercise টপিকটো ইম্পৰ্টেন্ট হয়। প্ৰিলিমছত আপোনালোকৰ বিভিন্ন ধৰণৰ কোৱেশ্চন ফ্ৰেম হ'ব পাৰে। এক্সাৰসাইজ বোৰ যে কোনখন কান্ট্ৰিৰ মাজত হৈছে, ওকে, বা এক্সাৰসাইজৰ টাইপটো কি এয়াৰ ফোর্স অর নেভি। প্ৰিলিমছত বহুত ধৰণৰ কোৱেশ্চন ফ্ৰেম হোৱাৰ চান্স থাকে টপিকটোৰ পৰা। ইভেন আপোনালোকৰ মেইনছতো যেতিয়া কান্ট্ৰিজ বিলাকৰ বাইলেটাৰেল ৰিলেচনৰ বিষয়ে কিবা লিখিব বা তেনেকুৱা ধৰণৰ কিবা কোৱেশ্চন ফ্ৰেম হয়, ওকে, সো ডিফেন্সৰ ক্ষেত্ৰত কান্ট্ৰিজবোৰৰ মাজত কি এক্সাৰসাইজ হৈছে, কোনবোৰ এক্সাৰসাইজ হৈছে সেইবোৰ কথা আপোনালোকে মেনশন কৰিবলগীয়া হ'ব। ওকে, সো এই মিলিটাৰী এক্সাৰসাইজ খিনিৰ বিষয়ে আৰ্মি হওক, নেভেল হওক বা এয়াৰ ফোর্স এক্সারসাইজ বা কোস্টাল সিকিউরিটি এক্সারসাইজ হওক গোটেইখিনি আপোনালোকে ভালকে চাই থব। আৰু যিখিনি ৰিসেন্টলি হৈ গৈছে 2020 আৰু 21 সেইখিনি এটলিষ্ট আপোনালোকে ভালকে চাই থব। ওকে, সো লেটস গেট স্টার্টেড। তো নেভেল এক্সারসাইজেৰে আমি স্টার্ট কৰিম। ফার্স্ট ইজ বৰুণা এক্সারসাইজ। বৰুণা এক্সারসাইজটো একদম ৰিসেন্টলি হৈ গল, এপ্ৰিল 25ৰ পৰা 27ত হৈ গল। ওকে, এইটো ইয়াৰ 2021 আৰু এইটো হৈছে বৰুণা এক্সারসাইজৰ 19th এডিশন। আৰু 19th এডিশনটো হৈছিলে আৰাবিয়ান সিট। সো লেটেস্ট এডিশনটো প্লাস কোনটো প্লেসত হৈছে হেতু সদায় ক'ত হৈছে হেতু মনত ৰাখিব। ওকে, সো 19th এডিশন বৰুণা 2021 টো আৰু আৰাবিয়ান সিট হৈছিলে এপ্ৰিলত। আৰু বৰুণা এক্সারসাইজটো ইন্ডিয়ান এন্ড ফ্ৰেঞ্চ নেভিৰ এটা bilateral exercise হয়। Objective: The units of the two navies in the Baruna bilateral naval exercise will endeavor to enhance their warfighting skills in order to demonstrate their ability as an integrated force to promote security, peace, and stability in the maritime domain. আৰু এইবাৰ for the first timeৰ কাৰণে UAE, United Arab Emirates, বৰুণা এক্সারসাইজত পার্টিসিপেট কৰিছে। সো ইয়াতো এটা কোৱেশ্চন ফ্ৰেম হৈ যাব পাৰে যেটো বৰুণাটো একদম ৰিসেন্টলি হৈ গৈছে যে বৰুণা এক্সারসাইজত এইবাৰ বৰুণা 2021ত কোনখন কান্ট্ৰি for the first timeৰ কাৰণে পার্টিসিপেট কৰিছে। সো the answer will be UAE. The Baruna is a part of the French carrier strike groups Clemenceau 21 deployment which the French Navy is conducting in the Eastern Mediterranean, the Gulf and the Indian Ocean. আৰু বৰুণা এক্সারসাইজটো স্টার্ট হৈছিল 1983. Indo and French naval cooperation plays a key role in the two countries' joint vision for a free, open and inclusive Indo-Pacific. আৰু বৰুণা এক্সারসাইজটো annually হয়। Next is বংগোসাগৰ। বংগোসাগৰ এক্সারসাইজটো হৈছে ইন্ডিয়া আৰু বাংলাদেশৰ। ফার্স্ট এডিশনটো হৈছিল 2019ত। আৰু সেকেন্ড এডিশন লাস্ট ইয়াৰ হৈ গল অক্টোবৰত 2020ত Northern Bay of Bengaলত। Okay, that is the latest edition, second edition 2020 Northern Bay of Bengaলত। আৰু 2020 this year's নহয় last year's হ'ব। 2020 যেটো বংগোসাগৰ এক্সারসাইজ হেতু সিগনিফিকেন্ট হয় এই কাৰণে যে বঙ্গবন্ধু শেখ মুজিবুৰ ৰহমান তেখেতক বঙ্গবন্ধু বুলি কয়, তেখেতৰ 100th বাৰ্থ এনিভাৰ্সাৰীত এই এক্সারসাইজটো কন্ডাক্ট কৰা হৈছিল। ইন বিএন কৰপাট ইন্ডিয়া আৰু বাংলাদেশৰ নেভেল এক্সারসাইজ হয়। থার্ড যেটো এডিশন হৈছে ইন্ডিয়ান নেভি আৰু বাংলাদেশ নেভিৰ মাজত বাংলাদেশ নেভি কোঅৰ্ডিনেটেড পেট্ৰল, কৰপাটো কোঅৰ্ডিনেটেড পেট্ৰল বুলি কোৱা হয়, commenced in northern part of Bay of Bengal on 4th October 5th October 2020. ফার্স্ট এডিশনটো হৈছিল 2018ত। ওকে, সো বাংলাদেশৰ আমি দুটা পালো, বংগোসাগৰ এণ্ড ইন-বিএন কৰপাট। আৰু আৰ্মি এক্সারসাইজ এটা আছে হেতু হৈছে সম্প্ৰীতি। যেতিয়া ইন্ডিয়া বাংলাদেশৰ ৰিলেচনৰ বিষয়ে লিখিব তেতিয়া এইবিলাক আপোনালোকে মেনশন কৰিব। ইণ্ডো কৰপাট ইন্ডিয়া আৰু ইণ্ডোনেছিয়াৰ হয় এটো। ফার্স্ট এডিশনটো হৈছিল 2002ত, যেটো লেটেস্ট এডিশন হেতু হৈছে 35th এডিশন, হেতু হৈছে ইণ্ডো পেসিফিক ৰিজিয়নত। ওকে, ডিসেম্বৰ 2020ত। The exercise is held with the aim to ensure safety and security of shipping and international trade in the region. India Indonesia আৰু এটা এক্সারসাইজ হৈছিল হেতু হৈছে ইণ্ডো বাইলেট, লেটেস্ট এডিশনটো হৈছিল 2015। আৰু ইন UAE, that means United Arab Emirates বাইলেট হেতু হৈছে ইন্ডিয়া আৰু ইউনাইটেড আৰব এমিৰেটছৰ। ইণ্ডোনেছিয়াৰ লগত আৰু এটা নেভেল এক্সারসাইজত হেতু হৈছে সমুদ্ৰ শক্তি। সেকেন্ড এডিশনটো হৈছিল 2019ত বে অফ বেংগলত নৱেম্বৰ 6th and 7th। ওকে, ফার্স্ট এডিশনটো হৈছিল 2018ত at the port of Surabaya, Indonesia. So সমুদ্ৰ শক্তিটো হয় ইন্ডিয়া আৰু ইণ্ডোনেছিয়াৰ। ইমকোৰ ইন্ডিয়া এণ্ড ম্যানমাৰ
8th edition যেটো latest edition হেটো 2019 or Andaman and Nicobar hoisile made hoisile. The aim of IMCOR is to foster strong ties between the two navies and to address issues of terrorism, illegal fishing, drug and human trafficking, poaching, and other illegal activities inimical to the interest of both nations. GMEX, India or Japan or naval exercise. Okay, so the 4th edition, that is latest edition. Okay, 2000 last year was 2020 September North Arabian Sea. So GMEX to was India or Japan or naval exercise. 4th edition to was last year 2020 September North Arabian Sea. GMEX series of exercises commenced in January 2012. Our first exercise to commence was in 2012 with special focus on maritime security cooperation. Our first edition to was 2013. It is the first military exercise after the two countries signed a landmark agreement, acquisition and cross-servicing agreement, shortly called ACSA, that will allow their militaries to access each other's base for logistics support. And Japan and India's মাজত এখন landmark agreement এখন signed হৈছিলে acquisition and cross-servicing agreement. Agreement খনৰ জৰিয়তে militaries বিলাকক allow কৰা হৈছে তেওঁলোকে এখন দেখে যে আন এখন দেশৰ জাপান আৰু ইণ্ডিয়া যিবিলাক তেওঁলোকে each others যিবিলাক base for logistics support সেইবিলাক কি কৰিব access কৰিব পাৰিব আৰু তাৰ পিছত এই landmark agreement খন হোৱাৰ পিছত ইণ্ডিয়া আৰু জাপানৰ এইটো first military exercise হৈছিলে, that is GMEX. PESEX. PESEX to Indian Navy conduct কৰে with friendly foreign navies বিলাকৰ লগত while visiting each other's port or during an engagement at sea. So 2020 Indian Navy USA, Russia, Australia আৰু Vietnamৰ লগত PESEX exercise to conduct কৰিছিলে. Okay, USA লগত July 2020 near Andaman and Nicobar Islandত, Russia লগত December 2020 Eastern Indian Ocean region conduct কৰিছিলে, Australia লগত September 2020 the East Indian Ocean conduct হৈছিলে PESEX exercise to, আৰু Vietnamৰ লগত 2020 December South China Sea conduct কৰা হৈছিলে PESEX exercise to, আৰু recently February 2020 Indian Navy Indonesian Navy লগত Arabian Sea PESEX exercise to conduct কৰিছে. So PESEX exercise to ক্ষেত্ৰত আপোনালোকে মনত ৰাখিব যে 2020 চাৰিখন কান্ট্ৰি লগত কৰিছিলে USA, Russia, Australia, Vietnam. Okay, আৰু 2021 Indonesia লগত February হৈছিলে Arabian Sea. Next is SLINEX, India আৰু Sri Lanka naval exercise হয়তো start হৈছিলে 2005 previously biennially হৈছিল তাৰ পিছত 2018 ৰ পৰা annually কৰা হ'ল এটো. Okay, first edition to was 2005 was it 8th edition, that is that means latest edition October 2020 was to Sri Lanka হৈছিলে Sri Lankar Trincomalee হৈছিলে. SIMBEX, India and Singapore. The SIMBEX series of exercises are being held between Indian Navy and Republic of Singapore Navy annually since 1994. The exercise aims at enhancing mutual interoperability and imbibing best practices from each other. Latest edition to 27th edition November 2020 হৈছিলে Andaman Sea. Next is SITMEX. SITMEX is a trilateral, okay, trilateral naval exercise between Singapore, India and Thailand. The first edition of Singapore, India, Thailand maritime exercise hosted by Indian Navy was conducted off Port Blair in September 2019. SITMEX is conducted annually. Our latest edition, second edition to was 2020 November Andaman Sea. The first edition to host কৰিছিলে Indian Navy, or latest edition, second edition to was November 2020 Andaman Sea. And SITMEX is a trilateral naval exercise between Singapore, India and Thailand. Nasim Al Bahar or Sea Breeze. Nasim Al Bahar বা Sea Breeze বুলি জনা যায়। এই naval exercise টো হৈছে ইণ্ডিয়া আৰু ওমানৰ bilateral naval exercise. Start হৈছিলে 1993, latest edition to 12th edition to January 2020 গোৱাত হৈছিলে। ইন্দ্ৰ, ইণ্ডিয়া আৰু ৰাছিয়ান নেভিৰ টো exercise হয়। First edition টো হৈছে 2003, latest edition that is the 11th edition 2020 September হৈছিলে Andaman Sea
close to Malacca Strait. So ইয়াত মই মেপত দি দিছো চাওক মেপখন দি দিছো so Malacca Strait হৈছে Malacca Strait টোৱে আন্দামান সি আৰু সাউথ চাইনা সি কানেক্ট কৰে ওকে আৰু Malacca Strait কথা আৰু এটা ইম্পৰ্টেন্ট কথা মনত ৰাখিব যে it is the shortest sea route so Malacca Strait is the shortest sea route okay between India and China and that's why it is one of the most heavily traveled shipping channel in the world so Malacca Strait কথা এই কথা মনত ৰাখিব আৰু ষ্টেট বোৰৰ বিষয়ে জানিব লাগে কোৱেশ্চনছ আহে world geography কাৰণে okay Konkan Konkan to হৈছে India আৰু UK naval exercise start হৈছিলে 2004 ত আৰু latest edition to হৈছে 14th 2018 ত হৈছিলে south coast of UK in the English channel Jair al-Bahar roar of the sea India আৰু Qatar exercise হয় to naval exercise latest edition to 2019 or November হৈছিলে the first diplomatic defense agreement between India and Qatar signed in 2008 according to the agreement the countries permit annual defense training however an exercise between the countries is being conducted for the first time the Jair al-Bahar বা roar of the sea হৈছিলে India আৰু Qatar মাজত okay আৰু India আৰু Qatar মাজত first defense diplomatic defense agreement sign হৈছিলে 2018 Now I will discuss coastal security exercise. Coastal security exercise is Indian Coast Guard, just Coast Guard bro. Indian Navy, Indian Coast Guard logot cooperate kori pela ei exercise bor conduct kore. Okay, so Indian Coast Guard is a maritime law enforcement and search and rescue agency. So Indian Coast Guard is a maritime law enforcement, search and rescue agency hoy and it works in close cooperation with Indian Navy. Or Indian Coast Guard Indian Navy logot cooperate kori kambor kore. So Matla Abhiyan. The Indian Navy conducts a coastal security exercise named Matla Abhiyan in Kolkata, West Bengal, Sundarban area hoisile. Okay. The exercise named after Matla River. এখন Matla নামে river আছে ৰিভাৰখনৰ নামেৰে এক্সাৰসাইজটোৰ নাম দিয়া হৈছিল Matla Abhiyan aims to interact with coastal communities to spread awareness on coastal security understand the navigation complexities in the Sundarban deltic waters next is Sahyog Kaijin Sahyog Kaijin exercise to হৈছে India আৰু Japanৰ okay on January 16 2020 India and Japan took part in a joint exercise called Sahyog Kaijin. The exercise was held between the coastal guards of the countries at Chennai port. And this exercise to India and Japan coastal guards bilakor মাজত হৈছিল ক'ত হৈছিল এটো Chennai port. The exercise is important for the countries to handle piracy in the Indian Ocean. So Sahyog Kaijin to India আৰু Japanৰ coastal guards bilakor মাজত হয় exercise to আৰু এবাৰ যেটো exercise to হৈছিল চেন্নাই পোৰ্টত হৈছিল আৰু এই exercise to কিহৰ কাৰণে important হয় Indian Ocean region আছিল piracy হয় সেই piracy বোৰ handle কৰাৰ কাৰণে exercise to কৰা হয় that's why this exercise is important Now I will discuss Air Force exercises Exercise Indradhanush Indian Air Force আৰু British Air Royal Force মাজত এটো হৈছে exercise Indradhanush First edition to হৈছিল 2006 ত latest যেটো edition Indradhanush 5th okay এটো 2020 ত হৈছে conducted at Air Force Station Hindan India February 24 পৰা 29th লৈকে হৈছিল it is the Indradhanush 5th is the latest edition okay আৰু Indradhanush 5th ৰ theme to আছিলে base defense and force protection it highlights the recent terror threats to military establishment HADR Humanitarian Assistance and Disaster Relief Exercise এইটো এটা okay আৰু এই exercise to Indian and Myanmar Air Force হয় The first ever HADR exercise between Indian and Myanmar Air Force culminated at Air Force Station Bamrauli Prayagraj UP আৰু এবাৰ হৈছিল ক'ত Bamrauli Prayagraj UP ত হৈছিল First edition হয়তো 27 of 2020 for the first time কাৰণে Indian আৰু Myanmar Air Force মাজত এটো humanitarian assistance disaster relief exercise এটা conduct হৈছে UP ত হৈছে February 2020 Next is desert flag
Exercise Desert Flag 6, scheduled from 3rd March to 27 March 2021 at Al Dhafra Air Base, UAE. So, Exercise Desert Flag 2 হৈছে এইটো হৈছে আপোনাৰ ইণ্ডিয়ান এয়াৰ ফৰ্চ আৰু ইউনাইটেড আৰব এমিৰেটছৰ এটা জইণ্ট এয়াৰ ফৰ্চ এক্সাৰচাইজ হৈছে ইণ্ডিয়া এণ্ড UAE, okay? আৰু যেটো লেটেষ্ট এডিশ্যন সেইটো হৈছে ডেজাৰ্ট ফ্লেগ 6 2021 অৰ 3rd মাৰ্চৰ পৰা 27 মাৰ্চলৈকে হৈছে UAE আল দাফৰা এয়াৰ বেছত হৈছে। For the first time, Indian Air Force is participating in the exercise Desert Flag 6 hosted by United Arab Emirates. And for the first time, India exercise Desert Flag 6 to participate korise or exercise Desert Flag 6 to host korise United Arab Emirates. Participants country ase the Air Force of UAE, India, United States of America, France, Saudi Arabia, South Korea, and Bahrain. Next is blue flag. Blue flag to multilateral exercise Air Force exercise India, Israel, USA, Poland, Greece, Italy, and UK. First edition to হৈছিলে 2013 ত আৰু India for the first time participate কৰিছিলে 2017 ত. Next is pitch black. Canada, France, Indonesia, Netherlands, New Zealand, Singapore, and USA হয় এইটো, okay? Air Force exercise হয় আৰু Indian Air Force participate কৰিছিলে 2018 ত for the first time. Next is exercise Stern Bridge. Indian Air Force participated in a bilateral joint exercise with Royal Air Force of Oman. Dubbed as Exercise Stern Bridge 5th at Mashira Air Force Base in Oman. The joint exercise was held from 17 to 27 October 2019. So, Exercise Stern Bridge to was Indian Air Force and Royal Air Force of Oman air bilateral joint exercise. So, Air Force exercise. Okay. আৰু যেটো latest edition exercise Stern Bridge 5th, এটো 5th edition, okay? সেইটো হৈছিলে ওমানৰ মাশিৰা এয়াৰ ফৰ্চ বেছত অক্টোবৰ 2019 so এইখিনি আছিল আমাৰ Naval, Air Force and Coastal Security exercise. So military exercise topic to আপোনালোকে ভালকে চাই থব, okay? With this I take your leave. Thank you.